Makanya idi tomatoa kengke hadere. Iya ko engka dalleta masawala, Bapak sekalian, massumbakki di masjid, di pondok pesantren, supaya apa? Dena gaga pada-pada acilakang, yakkuragaiwi okko lino ipasippulung, na degaga duppaiki matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Rogi loppoki. Iye. Iyanaro engka tomatoa mabbage waramparang lokko wijanna, idi male galungnge, idi male bolae, idi male anu, idi male anu, ya. Purani tu bage, Nak. Makkeda ana'na, magi de tabage ro galungnge ko ero siddi heto lebbi. Kedai tawaku ero, Nak, de naweddingngi bage. Makkeda megi ga maggalung, kedai de jumi maggalung. Melo ka balu isi saba bangungang masigi, lebbinna nigi-nigi imang ya toro male ise'na. Cocok iyaro. Pelajaran to iye. Iya ko to mabbangung masigi, aja na masigi bae pakanjaki, de niala sara imangnge. Ini tu nengka masigi lenya-lenya imanna. Masigi lenya-lenya bawang. Tabe, saya minta maaf ini, Pak. Saya juga tadi di Wajo sampaikan, iya nengka imang lenya-lenya masih imanna ada muda itu na lenya-lenya bawang, karena pakai-pakai itu. Iyaro wita panrasaiki di, anu, kata-kata ikhlas, banyak orang tidak paham ini. Tidak boleh dikaitkan kata ikhlas dengan gaji, Pak. Tidak boleh. Tidak boleh. Iya, apakah Anda yakin ketika orang tidak dikasih uang bisa ikhlas? Tapi sebaliknya, justru orang tambah ikhlas ketika dikasih uang. Iyanatu namega masigi masengngi time-timenna, apa degaga malai sara. Niga natu ri melo ikhlas, ikhlas ko je. Ikhlas, ikhlas, de jiga yanre. Ko iya meni ro sesso melo goso, goso. Tiri puse degaga yanre. Niga natu ri melo ikhlas. Tabe, Pak, saya minta maaf ini. Keikhlasan itu tidak bisa dinilai oleh orang. Siapapun tidak bisa. Yang menilai keikhlasan, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu adalah rahasiaku di atas rahasiaku, kata Allah. Degaga missekki. Makkeda tauwe dena teppuasanna ikhlas, belum tentu. Teppuasanna yasenni mappuji ri ale, belum tentu. Jangan suka nuduh-nuduh orang. Maka mani teppuasangngi wenni-wenni, pada to kupujiang, aku dena kapujiang tauwe. Madosa kitu. Pesan rako melo kita puja setta. Ih. Tu kan makkero. Nasita gari anu naseng. Dena teppuasanna. Ma pole missengngi. He, coba gare. Tu gari naseng yang dena teppu-teppuasanna. Makkeda ma pole missengngi. Ko dena teppui. Kedalena podakka ki, pada-padamu itu. Digattanaina semana tauwe. Ini Bapak sekalian, tergantung di sini. Iya. Jadi mega masigi mangukkuewe, masengngi teme-temeanna, Bu, megangngi masengngi, na iya mapaccingi apa nami meni. Engkau pole maccarama kasi aja no paui. Weh. Nappa kacelleng, mapperra koro, buntui, buntu toni. Loki tama, macarepa toni, engkani we enna, kolose'na macella. Namo seddi loki maddengke itu. Maka kenapa masjid milik umat begini? Tabe, saya minta maaf. Ternyata tello Grand Mall, wuh, mapaccing maneng samanna assaki liwu tu, okko WC-na Grand Mall. Engka metto tudang okkoro makkatenni pappel. Masa ki tudang bawangngi? De tu tudang bawang, akko patudangi. Poda moka ko salai. Masa ki tudang mako? Masui tau lari si. Pura si, engka si tudang mako. Aga patudangi? Cabana tu ikhlas, ikhlas, dena tudang. Ikhlas, ikhlas ko cedde. Aga ikhlas degaga yanre. Sampai imam Masjidil Haram gajinya itu lebih 100 juta, Pak, per bulan. Coba. Engka masigi uponroi maccarama Ramalang, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna. Pokokna dega assa mapaccing metto je dega ro putattala. Upadangngi ro ketua panitia kadaka aga tagorengi na mapaccing masigitta, jinni ketta nasai ustaz, 3,5 juta gajinna cleaning service e. Pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Coba ga, Pak Kawan? 3,5 juta. Saya punya gaji kan hampir 4 juta, Pak Kawan. Saya golongan 3D, alhamdulillah. Jadi wisseng tu, iya ko makkoro gajinna ro cleaning service e, lakkenna mendaftar menjadi cleaning service, benena lollong anak maccomana mapaccing. Magai? Puas dengan gajinya. Ikhlas, ikhlas ko je. Iko na pale. Ikhlas no. Tenang. Macam mana tu ikhlas-ikhlas ko. Engkani karang masigi e, uso barelle patutuna. Pekko na tenna uso barelle, diga malai sara lo sellero apa iwaja topa makko mettopo na cocok, engka pato iwaja, alai sara iyehe. Toh? Sama di masjid kami depan rumah, Pak, dengan pondok pesantren, walliang memang ni karang. Kehe. Iya ko engka bocor, sellaiwi. Anak-anakku yang hadir, iya ko engka masalah karata, langsung ita podangi, hehe. Ke sedia. Dibayar itu. Najagai maneng kasero ko engka massolo. Apa ceddi mi tu bocor, nasolangi maneng ero sae. Pekka sana solangi, pako cappuni we digallari. Cappui waina to, apalagi ko mau keserrangi. Saya minta maaf ini. Maka masuli garo karangi. Mana kau sebarang lipat tutuna? Kato masigi utami maccarama ma pengajian maghrib isya. Weh. Penno getta-getta kui. Ero mi engka kabalana. Penno getta-getta jadi yakkatenni pa. Oke. Aku le dia katenni dia nemuni. Atau si ko kedoi merri-merri. Kawe rajina seddi pengajian maghrib isya. Pokokna de ni pakedo. Eh? Sekalina pura ka maccarama, tappa engka ketua panitia lellunga, "Ustaz, barakkana nakku taliani mi." Polangi makkoro, ini kejadiannya di Sidrap. Kampokku. Polangi panitia kataliani mi itu. Weh, dena kan hobi ka maccarama lettu aku kue. Makanja mo bateku polangi makadallani mi. Tersinggung kapang. Allah. Daripada musesse paccaramai, curi makkatenni semakku itu. Ini kedo-kedo. Awe kasi. Saya minta maaf, Pak, tapi kiri-kiri mo ya. Di Wajo itu ada gerak apa, gemantik ya, gerakan Masjid Cantik. Saya kasih tahu Pak Bupati, "Pak Bupati, kalau nanti diperiksa itu, minta tolong WC-nya dulu diperiksa." Mega tu macantik masigina, tapi ketika masuk di WC, nauzubillah min zalik. Iya. Jadi iya namana nahe perlu sini toma-toma lebih kengke hadire dipahami itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, saya minta maaf kalau ada yang tidak disebut. Saya juga baru tiba dari Kabupaten Wajo, bergeser ke Soppeng. Sebelum duhur saya di Kodim Sidrap, baru ke Kabupaten Wajo sesudah duhur. Alhamdulillah, napetotorosi Puang Allah Ta'ala tettong ri yolota. Mudah-mudahan insyaallah pada namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Pada loni mai nato pada sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engka manemokki sipada nappetotoro maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, pada to mala bokong, weddingngi nengka ipake tuo salama lino akhirat, insyaallah. Makkotoro pemeng salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, nelolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta ku sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ale malebbi'na Nabitta, alena Puang Allah Ta'ala suroki maccoeri. Makanya insya Allah kita yakin, siapa yang ingin selamat dunia akhirat, akkacueri Nabitta. Iyaro yasengnge maccue tidak mesti sama. Dena mesti makkeda ko Nabitta lo yaccuri sempajang penninna patajjang, idi patajjang to, de to. Kalau Nabi salat malamnya 4 jam, ko idi yullini moto ri tengnga bennie, yalani 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccuini tu asenna. Apa ko loki pappada-pada yakin ada itu lain. Iya, sijago-jagota massempajang nulle depa ga male sijang. Apalagi sampai 4 jam. Ya. Iyana sini tomatoa malebbi kengke hadire perlu dipahami, barekommeng insyaallah engkaki makkacue ko Nabitta. Seterusnya, ale malebbina Nabitta termasuk i tau kaminang makanja ampe kedona. Makanya Nabi itu adalah uswatun hasanah. Nabitta sering memberikan contoh dan bisa menjadi contoh. Banyak orang pintar memberi contoh, tapi sayang tidak bisa menjadi contoh. Mega tau tu macca mabbicara, tapi dalam kehidupannya irita iro samanna de nasiangka wirikkadanna sibawa pangkaukanna. Tapi Rasulullah, insya Allah, iya ada, iya gau. Sehingga yakko meloki salama pa, insya Allah kacuri Nabitta. Aganna ya kacuri. Nomor sidi accuri akidana. Apa akidahnya Rasulullah? 13 taunna Nabitta mabbere dakwah, iyaro maladde natekankan la ilaha illallah. Nah, di sini teman-teman lebih kengke hadire. Yako yaseng ale makkacue ko Nabitta aja lalo gaga engka yonreng millau adisingeng asalamakeng selainna Puang Allah Ta'ala. Iyako yaseng ale makkacue ko Nabitta, ya, degaga wedding sompa, degaga wedding yonreng millau adisingeng, awatangeng, dalle, sininnaro parellutta, degaga wedding kecuali ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Makanya sini tu mutau malebbi kengke hadire, ina tu yampengi rokonna sellengnge napa nomoro seddi agamata syahadataini. Asyhadu an la ilaha illallah. Yako makanjai nomoro seddi, maccio nomoro dua sempajangnge, puasae, sekke'e, hajie, insya Allah maccio makanja. Tapi kapan nomor satu pondasi utama rusak? Ya, ketauhidan kita rusak. Engka mopa yonreng millau awatang selainna Puang Allah Ta'ala. Engka riaseng makuasa selainna Puang Allah Ta'ala, maka dua, tiga, empat, sampai lima, semua hancur sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Inilah pentingnya ketauhidan kita. Iya. Saya sering sampaikan jamaah begini. Iyatu namaderri tau lesse akidana yakko masekai. Maseka mesogi. Bahaya tu. Iyana maseka mesogi te bahaya. Sembarang napagauki. Iyana maseka bahaya. Agi-agi. Ya. Tapi Budi, biasanya tu makkunrai maseka mesogi. De'sa namarigaga meloki sogi, maniaki melo sogi, tapi ingat, jangan sampai akidah kita ini keluar dari aturan agamana Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ya kuragana te melo sogi. Saya studi banding ke Jawa dulu, okkoro sahabatku engka monro koro Malang. Okkoi tujunna ro Batu, engka kampong koro Malang yaseng Batu. Di atas mobil dia tunjukkan saya, "Ustaz, itu Gunung Kawi." Ka, kenapa itu? Karena paling banyak orang Bugis datang minta kekayaan di situ. Ya, termasuk makalellengi seddi wettu ero, Pak, Ogi ki. Makkedai Ogi mega mello koro. Katanya kalau sudah sukses, kembali lagi ke sana itu ada yang sembelih kambing, sembelih kerbau, sapi. Setelah itu dipersembahkan di gunung itu, nauzubillah. Tabe. Ya kongka melo lellungi lino, de namarigaga talellung lino, tapi ingat, aja lalu mallupai akhiratna Puang Allah Ta'ala. Tengngerang ero. Iya ko meki lellungi lino silakan, tapi ingerangi aja mallupai akhirat. Iya ko engka mappammula pura massempajang subuh lo sappa dalle, narapi siloro paja sijolo massappa dalle, lo si massempajang loro, pura siloro. Mallanro si, umpamanya to massepe to. Ko pura loro mallanro si, narapi assara paja si, pura si assara mallanro si, narapi mangaribi paja si, pura issa mallanro si, tidak apa-apa. Iya. Yang penting ngaji mallupai akhirat. De to nawedding sebaliknya. Akhirat materru, weh, pokokna asesso mappuasa. Engka beli bolaku, malasai. Ka magi memang ipaji nasa dessa kada aga laseka. Pada tuli mappuasa karo naseng. Kada ka puasa aga nasa pokokna sesso. Ih. Malasa memang itu ko sesso mappuasa. Niga tacceri nasa iya to mi buah-buah ko de na cocok. Wedding mo mappuasa tauwe puasana Nabi Daud, mappuasa essoewe de sibaja, mappuasa si de si makkoro, ya polena mappuasa matteru-teru. Kecuali kalau di bulan Ramadan itu pun waktunya 1 bulan. Ataukah puasa Senin Kamis, upodangngi ro Pak Haji makkeda, luar biasa ni itu kutulle mappuasa Senin Kamis, Senin Kamis. Luar biasa sudah. Kapan namappangkaukaki seddi gaga diga dasarna pole ko Nabitta, diga pole ko Puang Allah Ta'ala, itu tertolak. Mappuasa ki idi mi bubuai, pada matero ibu e. Kulo bottingnge. Nasa iya ustaz sijami lao jama nappa. Iya, iya, nasa. Upa sijama mana loro assara mangaribi issa. Niga pak guru ki nasa de, iya matu me bubui. Wah, tidak boleh. Tidak boleh. Nah, kembali kepada persoalan, kapan namaseka tauwe melo sogi, marommo masolang akidana. Yang kedua, maseka melo madising. Nah, bahaya to ye. Inang katau malasa na maseka me madising, de itu kasi paja. Agi-agi podangngi to napagau. Iye. Loki okore, lao si. Engka to kuru makanja, lao si. Kadai deji na cocok de maggere todongnge, kecuali digadui. Tapi nasaba melo madising, itulah yang dilakukan. Maseka i tauwe melo engka jabatanna, tabe saya minta maaf. Marommo to tu. Berubah akidah. Sampai dia harus pakai ini, pakai ini, pakai ini. Walaupun itu dilarang dalam agama. Maseka memang lakkai, bahaya to tu. Macenne to. Massanro. Mo sanro de to pala lakkaina. Nacabanna jago itu mallakkai manenni bali bolana. Pekoni pale carana, Ustaz? Tabe, de gaga cau itu ko koki Puang Allah Ta'ala mangellau. Iya ko Puang Allah Ta'ala yonreng millau na alena marekki, iya tu sicocoke menurut Puang Allah Ta'ala untuk idi. Itu kanjana, imma gina dalle, ko komoki Puang Allah Ta'ala millau dalle, iya tu sicocoke. Wedding jaji mega yillau, tapi dena mega nalengi Puang, ina tu makanja. Magai, wakkitaurengi ko walekki mega, naseng Puang Allah Ta'ala, muallupaika. Jadi Allah memberi itu bukan untuk sesuai keinginanta, tapi sesuai elokna Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, tidak sedikit seperti ini terjadi. Wettunna dega maka-maka makanja passempajanna, makanja beri jama'na, sekalina lebbi-lebbi dallena dua tellu di tokona, nallupaini mabbere jama'e. Engka toni wale'na, labani sempajangnge. Ini banyak terjadi. Iya. Selanjutnya, jadi kita ikuti akidahnya Rasulullah, yakni la ilaha illallah. Terus yang kedua, yeccoriwi Nabitta agana persoalan ibadahna. Ibadah Rasulullah itu salat lima waktu menjadi kewajiban. Tabe, yakko engka podaki makkeda itu sempajang lima waktu je, na tania kewajiban, itu sebenarnya sama dengan kafir. Padani ko kafir tau itu. Ko makkeda itu sempajang lima waktu tania wajib. Iya ko de mulle jamai aja tona mupawi iyaro. Itu angkana tu mutuju. Makkeda to matoatta, iya ko de mulle mbo mappedeceng aja tona makkasola, kana tu mutuju. Itu, ko de bo mulle lo mattarawe aja tona muganggui pattarawewe, kana tu mutuju. We, de tona lo mattarawe, mapalleppo toi. Jadi muganggu toni tauwe. Ko de mappuasa aja na, aja na muganggu pappuasa, mappita-pitangi aja na. Mala ko wedding idi de tapuasa. Tapi engka to mappuasa, engka to manre, cukup pajai. Iya de mappuasa tapi de, pakaraja tau mappuasa iwe. Engkana tu mulolongeng. Itu. Jadi ko de mulle mappedeceng aja tono makkasolang. Iya makkukkuewe temmappedeceng toni iya to le makkasolang. Tana dua monroiki. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Seterusnya, iyaro ibadah yasengnge sempajang lima wettu tabe. Engka tu maderri paharalla makkukkuewe makkeda namuji tu de tu massempajang, yang penting sipai bae pakanjaki. Iya ko engka baja sangadi mengkalingi makkoro aja lalo kasi tapalaba, ide temette-mette. Itu namanya membiarkan maksiat. Tabe. Engka mamanya mette, mega ki sipulung, nengka mette makkeda, namuji tu de tu massempajang, yang penting sibai, bai pakanjaki, engka ki de tu mette-mette. Taisseng makkeda sala iyaro. Engka to natambai makkeda cocok ladde itu nampe de tu massempajang, de pa tamette. Allah bangota. Ini membiarkan maksiat, Pak. Tapi saya minta maaf ini. Aja tapalabai mette, atte matoki apapun yang terjadi. Iya. Biasa engka itu yang makkeda, "Iya pun saya sipakku je bapa kanjaka aku de tasalama." Pura memang ini tassempajang labekki. Makkeda pekko yaseng kada kai massiattaunna seddi magguru depa gaga guru teppaui. Depa gaga panri teppu makkeda nigi-nigi makanja sipa'na apa jadi massempajangi. Depa gaga. Idi mitu mebbui. Tapi makkeda jadi gala lembo de to massempajang ko ya de gala lenna. Ini tassempajang labekki. De tasalama. Iyana sempajang apa sekalian. Jadi, iya sempajangnge lima wettu lebbi pakanja'na ko ero sempajang lima wettue, ipasilennerengngi ri masigi'e. Itu sebagian daripada sunnah Rasulullah. Apalagi biasa ki pada tu, kede tala laloi sara aleta makkukkue. Tala minni sara aleta, ende tasare aleta manrasa gitu. Apa jakkamma rennuang anak masaraiki, nallupaiki. Itu makkukkue wita. Irennuangammani anak millau doangki, namo alena temmassempajang to, pikuni carana. Irennuanni matu massidekkangngi. Alena taggenna. Engka sipale masawala dalle'na, tappa natoppoki keddi. De nassumbangekki. Itu. Tapi lebbi ko idi memang namasare aleta. Apalagi alhamdulillah sudah ada masjid. Loki mabbere jama, orani makkunrai. Loki mabbere jama. Kalau ada yang sampai mengatakan, "Perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid," sampaikan sama dia. Iya tomi na cocok itu makkunrai monro metto bolae. Iya ko yaccangi lo masigi, deni yaccang lo bottingi, salah-salangi kapang. Yaccangi lo masigi, deni yaccang lo pasai mattawafa, salah-salangi kapang. Ini keliru memahami hadis. Iya tu haddesa engka yaseng ilmu asbabul khuruj. Kega wettu napaui Nabitta, magi napaui Nabitta, itu perlu dipelajari. Jangan menerima hadis itu secara mentah-mentah. Iya. Pusaki ko meloki aga taita, iya tu namanya terima. Engka haddesa Nabitta wettukku mappasantreng, makkeda gurutta engka haddesa Nabitta, makkeda aja lalo gaga temi siba jamba mangalo timoreng. Mangalo aga senna ko timoreng ro? Oh, mangalo alau kore. Sibawa mangalo kore. Orai. Pegani kira-kira di bateta mani. Ko taruntu kade. Ah, haddesa moga itu? Haddesa. Kade mangalo kegani pale? Mangalo koro. Pamanya. Itu? Saya ulangi. Iyaro haddesae tabe, tagilingi nange. Iyaro haddesae makkedai, aja lalo gaga buang hajat menghadap ke selatan dan ke utara. Tekalingi. Ini hadis, saya lihat langsung. Makkeda gurutta, haddesa itu, makkeda ki pekkoni pale gurutta to mangalo kegana. Manengka haddesa makkoe? Jadi to mangalo konaro, yabbukuri Baitullah. Iya mangalo ko kiro, ya, yangoloi. Ai, tania kapang haddesa iya. Ha, haddesa iya tu. Ya, iya na pusa tau iya ko de napelajari yaseng ilmu asbabul khuruj. Magi nawedding engka haddesa Nabitta makkoro. Ternyata iya haddesa ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Napodangngi tekko Madinah. Makkeda iko tu aja gaga teme mangalo selatan. Aja tu mangalo utara. Magai nasaba iyaro Madinah utaranya Mekah nonroi. Itu? Coba nih, Kak. Iyaro Madinah sebelah utaranya Mekah. Jadi ko jambangi tauwe nateme menghadap ke selatan, dia menghadap ke kiblat. Hadis ini tidak boleh ke Indonesia. Nasaba posisi yang tidak sama. Jadi ko langsung mentah-mentah diterima, salani hadis e, padahal tidak, itu hadis. Nah, jadi di makkunraie, lauki mabbere jama. Anda juga mendapatkan apa? 27 derajat ketika sholat berjamaah, apalagi di masjid. Iya, orang ke Madinah, jamaah haji, jamaah umrah tanpa ke Madinah bisa sah umrahnya dan hajinya. Tapi orang datang ke Madinah untuk apa? Pertama mendapatkan arba'in. Apa itu arba'in? Salat 40 kali berjamaah tidak terputus. Siapa yang bisa melaksanakan arba'in, salat berjamaah, apa, salat di masjid, ya, 40 kali tidak terputus, 8 hari, jadi 5 kali 8, 40 kali berjamaah. Itu kita mendapatkan arba'in. Kata Rasulullah, siapa yang mendapatkan arba'in, dibebaskan dari api neraka. Ini kan luar biasa. Ina tu yampeng itu makanja pahanna, na mega duina, marepa tu menre umrah. Apa iyaro nalellung? Lo toni mabbere jama okko Mekah, sekali sholat di Mekah 100.000 di sini. Laoni Madinah 10.000 kali lipat. Iya to mega duina na makanja pahanna. Engka to tau mega duina makurang pahanna, loi mabbalanca nappa lisu mabbalu. Betul? Ini najampangi ibadahna. Ini saya ingat ke sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi orang ke Madinah untuk apa itu? Itu salat di Masjid Nabawi di Madinah, tidak ada batasan. Perempuan, laki-laki boleh datang. Magi na ko kampung ta ya cema kunraie. Itu. Jadi sibawaki lakaitta, olli bapak e. Ko makutti bapak e di mobi. Tolong me, tolong massempajangi. De tu nalammu nyawaku ko ya tama suruga ko tama ranaka. Podangi makkoro. Macoanu tu ambo'na, macawe tu mate. Tasselani tu. Saya minta maaf dengan sangat ini. Jadi, salat lima waktu ibadahnya Rasulullah. Bukan hanya itu. Ada salat malam, ada salat duha, ada salat witir. Banyak ibadah. Semakin banyak ibadah kita, semakin banyak sujud, semakin banyak sujud. Satu tanda seorang hamba semakin banyak sujudnya, semakin banyak bersyukur kepada Allah. Kapan semakin banyak bersujud, semakin banyak bersyukur, maka akan semakin banyak rezekinya. Siapa yang bilang? Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Niga sukkuruki pabbereku utambia pulani dalena. Ke yaseng sukkuru, maegai sujudta. Itu. Jadi makkukkuewe, lisu ka podakki pemeng, tala memeng ni sara aleta. Apa iye mitu naisarai alewe kokkoi te lino, komi lino te makkesara. Iya wettunna ko isaraimi, to? Niga masaraiki ko Puangnge. Emma'ta manre bannanre minung wai, Puangnge maneng murusui suhunna. Iye, pokoknya segalanya Allah. Makanya kandungan itu dikatakan alam syurga. Wettanna indo'e itu gambaran alam syurga. Itu bisa dibuktikan. Yang mengurus segalanya di sini siapa? Allah. Terus yang kedua, tidak ada tempat cerita berbicara dengan Allah, dialog dengan Allah, kecuali di surga. Ternyata kita sebelum keluar dialog dengan Allah. "Alastu birabbikum?" Misemoga Puangmu? "Bala syahidna." Iya Puang, ini na Puangku. Kita dialog dengan Allah sebelum keluar. Ini kenapa? Ini adalah gambaran surga. Itulah sebabnya niampengi, ya kongka anak-anak jaji peccu pole ri wettanna indo'na, semua menangis. Selama tuo mopi, pasti terri. Cocok moga, Bu? Cocok moga? Poda moga ko salai? De, petano tanai, pada pernah kiawi mana. Jadi, banyak pertanyaan muncul. Magi na wedding terri sininna anak jaji terriwi. Kenapa menangis? Ada yang mengatakan takut di Indonesia karena banyak utangnya. Massebbu triliun inrenna Indonesia. Te, yakko melo bage-bage ro per kepala, ta 22 juta siddi kepala, inretta. Okko la cika mata. Taisseng moga la cika mata. Idi menimpahang ero. Tuh. Katanya sampai dia menangis. Kenapa menangis? Ternyata anak yang keluar dan menangis karena dia meninggalkan surga menuju ke tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Nasalai suruga, jadi terriwi kasi. Natamo konrang yang penuh masalah. Sekalinna matu, insya Allah melo si mate, iya ko tau makanja, ite. Jadi wettunna jaji alena terri mecawa manengi tauwe. Weh, alhamdulillah, jaji nureku, jaji appoku, mate toni nenena. Weh, alhamdulillah kasi makkunrai 50 tu juta. Tappa 50 juta. Itu mario jaji anana. Jadi alena nanae terri, engka tosi tauwe mecawa-cawa. Sekalinna matu loi mate nasaba tau makanja, alena tosi mecawa-cawa, engkai tauwe pada terri. Magi ni cawa wettunna melo mate, dia melihat surga yang sudah dijanjikan oleh Allah. Magi ni terri nangi, nasalai suruga. Magi ni mecawa melo mate, nasengke suruga tajangi. Kan begitu, Bapak Haji. Jadi makkukkewe, tasarai menni aleta. Okko mi tai lino makkesara. Iyana mate na tauwe, isarai meni. Isarai meni tu. Jadi okko mi tai lino makkesara. Iyana de tasarai aleta makkukkewe, manrasaki matu. Pekko yaseng sarai ale, iya ko magala ki lo minni ji masigi massempajang. Makanja ko makkeda tauwe, we mate pabbere jamaah e. Wih, kanja sedding. Tu, itu kasi itu tania apa tu, pabbere jamaah tongeng itu, cau tongeng mani itu kasi napaja lo masigi. De napada tu kasi anu, mate mani natama masigi. Agi asa nasa, nakana pejja masigi. Mate mani ni patama masigi. Namo ro makkada to pu imam aja nako massempajang ku masigi. Magi tu nasa, de nakana pejja masigi tau iye. Makkeda pakkampong aja nu appang ewang, elo dongeng bawang ni aga gi mpudangi. Pudan makkeda kitu puang dia sempajang idi meni, selesai. Itu. Nah, namo de tapau di satu puangnge. Tapi ya kong keselleng mate namo de nengka nassempajang. Selama dia Islam, maka dia harus kewajibanta harus disolatkan. Persoalan dia nassempajang, naisseng Puang Allah Ta'ala. Urusanna Puang Allah Ta'ala. Kewajibanta massempajang. Iya mi na de nawedding assempajang, iya ko tania selleng. To? Engka kepala desa pura mattelpong. "Ustaz, wedding moga yassempajangi to mate yewe?" Jadi podangi Pak Desa makkeda ka selleng moga, nasa pura moja selleng ka. Aga yaseng Pak Desa? Podangi Pak Desa ka aga yaseng, nasa selleng mo pura. Ka aga makkukue, nasa tania selleng, ka dena cucu. Harangi dia sempajangi te ko tania selleng. Nakkeda selleng moji pura, ka cocok ni. Pekko carana nawedding makkoro? Makkeda iye naseng Ustaz makkunraiwe kawin dengan orang Tator. Yang laki-laki mengaku masuk Islam dulu. Nappa nakawingi iyewe, jadi diterima mi. Selesai menikah dibawa istrinya ke kampungnya, lao Tator. Lettu ko Tator, mungkin dia tahu bagaimana suaminya kembali ke agamanya. Maccio to benena. Melo ni aga ko yancang ni kasi yagi dan sebagainya tuh. Mengikutlah sama suaminya, meninggal di Tator. Keluarganya minta dikembalikan. Mau prosesnya layaknya orang muslim. Yasempajangi miaga, maka di Pak Desa tunggu dulu. Setahu saya, yakkutanangi jolo iya, maka wedding moga yasempajangi tau iyewe. Makanya hati-hati ki Bapak Biang hadir. Iya, persoalan lakkai berubah akidah. Naruasanangi. Itu. Nah, jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, talaminni sara aleta, idi masawala dalleta, assidekka memenni, sidekka memenni. Masigita alhamdulillah. De tu naturi melo makkui. Melo macantik-cantik rita. Kapang kita ji tu mega ongkosokna. Iye. Iye mi kala dai. Namo de nakko dio to yonroi tapi loki makanja-kanja pakkita jadi evakuasi. Itu kan begitu. Itulah dunia Bapak sekalian. Tapi insya Allah tabe. Iya na bolai makanja ipakanjaki, makanja yongkosoki. Apa iya tu ko bolata okke lino tapakanjaki, pena tapakanjaki, pena macawe tasalai. Poda memang ni, dewa bitauki. Tekalinga moga? Iya bola ko lino tu pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Aja lalo gaga makkeda pakanjaki bara yonroi mannennungeng, ai dena. Jangankan makkeda yonroi appota lagi 50 tahun yang akan datang, de dissa makkeda anakta mupa ka monroi tu bolae. Ko to mate baja sangadi kan begitu. Jadi mope ko mate pakanjaki bolata tu tette isalai, tapi saya tidak larang. Tapi iya makanja, engka bola makanja ibangung pena jokka wettue pena macawe ilaui. Agero bolana Puang Allah Ta'ala. Iyana? Iya ko iya tala sara tapakanjaki, nabangungengngi bola Puang Allah Ta'ala sarimunrina. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Allah, dibangunkan toi matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na de nangaya sena ko Puang Allah Ta'ala bangungekki, mo pekko igana te dui makkukkuewe, sultan, raja, apa dan sebagainya. Secantik apapun rumahnya, tidak akan mengalahkan bangunan Allah. Tidak mungkin. Iyanaro mega tau matu masessa kale, goreng pating ko Puang Ta'ala, "We, Puang, mandi ga bolaku kasi. Na mega bolaku tu ko lino, engka beteku ku Makassar, beteku Pangkep, beteku Parepare, beteku Soppeng." Eh, mana mega ada betemu? Kedeppa beneku, Puang. Deppa tu beteku. Mandi ga bolaku ko lino, Puang, okko ahera e. Okko lino bolata batta urusu, de nengka turusi bolaku. Coba. Makanya saya ingatkan kita semua, iya ko engka dalleta alai sara bolana Puangnge, nasarai tokki matu bolata seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya bolata okko tu lino, de to wakkada aja tapakanjaki. To, makkada ma, aja kamma tu ritalai sara bolata, de talai sara bolana Puang Allah Ta'ala. Mateki matu tasalaiwi, lettuki koro digai lolongang. Magana ro kita. Makanya idi tomatoa engke hadere. Iya ko engka dalleta masawala, Bapak sekalian, massumbakki di masjid, di pondok pesantren, supaya apa? De nagaga pada-pada acilakang, yakkuragaiwi okko lino ipasippulung, na degaga duppaiki matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Rogi loppoki. Iye. Iyanaro engka tomatoa mabbage waramparang lokko wijanna, idi male galungnge, idi male bolae, idi male anu, idi male anu ya. Purani tu bage na. Makkeda anakna, magi ditabage ro galungnge ko ero siddi heto lebbi. Kedai tawaku ero nak dino dingi bage. Makkeda megi ga maggalung, kedai diji maggalung. Melo ka balu isesa babaungeng masigi. Lebbinna nigi-nigi imang ya toro male ise'na. Cocok iyaro. Pelajaran to ye. Iya ko to mabbangung masigi, aja na masigi bae pakanjaki, deni ala sara imangnge. Ini tu nengka masigi lenya-lenya imanna. Masigi lenya-lenya bawang. Tabe, saya minta maaf ini, Pak. Saya juga tadi di Wajo sampaikan, iya nengka imang lenya-lenya masih imanna, ada muda itu na lenya-lenya bawang, karena pakai-pakai itu. Iya ruwi tepanraseki di anu kata-kata ikhlas, banyak orang tidak paham ini. Tidak boleh dikaitkan kata ikhlas dengan gaji, Pak. Tidak boleh. Tidak boleh. Iya, apakah Anda yakin ketika orang tidak dikasih uang bisa ikhlas? Tapi sebaliknya, justru orang tambah ikhlas ketika dikasih uang. Iyanatu namega masigi masengngi time-timenna, apa digemmalai sara. Niga natu rimelo ikhlas, ikhlas kuji. Ikhlas, ikhlas, dia juga yanre. Ko iya meniro sesso melo goso, goso. Tiri puse diga yanre. Niga natu rimelo ikhlas. Tabe, Pak, saya minta maaf ini. Keikhlasan itu tidak bisa dinilai oleh orang. Siapapun tidak bisa. Yang menilai keikhlasan, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu adalah rahasiaku di atas rahasiaku, kata Allah. Diga misseki. Makkeda tauwe dena teppuasanna ikhlas, belum tentu. Teppuasanna yasenni mappuji ri ale, belum tentu. Jangan suka nuduh-nuduh orang. Maka mana teppuasangngi wenni-wenni, pada toko pujiang, aku dena kapujiang tauwe. Madosa kitu. Pesan rako melo kita puji setta. Itu kan makero. Sita gerianu naseng, dena teppuasanna. Ma boleh missengngi. He, coba gere. Tegeri naseng yang dena teppu-teppuasanna. Maka ma boleh missengngi. Ko dena teppui. Kedalina podakaki, pada-pada itu. Digattanaina semana tauwe. Ini Bapak sekalian, tergantung di sini. Iya. Jadi mega masigi makkukkuewe, masengngi teme-temeanna, Bu, megangngi masengngi, na iya mapaccingi pada memanni. Engka pole maccarama kasi aja no paui. Weh. Nappa kaccelleng, mapperra koro, buntui, buntu toni. Loki tama, macarepa toni, engkani we enna, kolose'na macella. Namo seddi loki maddengke itu. Maka kenapa masjid milik umat begini? Tapi saya minta maaf. Ternyata tello Grand Mall, wuh, mapaccing maneng samanna assaki liwu tu, okko WC-na Grand Mall. Engka metto tudang okko makkatenni pappel. Masa ki tudang bawangngi? De tu tudang bawang, akko patudangi. Poda moka ko salai. Masa ki tudang makko. Masui tau lari si. Pura si, engka si tudang makko. Aga patudangi? Cabana tu ikhlas, ikhlas, dena tudang. Ikhlas, ikhlas ko cedde. Adi ikhlas di kayanre. Sampai imam Masjidil Haram gajinya itu lebih 100 juta, Pak, per bulan. Coba. Engka masigi uponroi maccarama Ramalang, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna. Pokokna dega assa mapaccing mi to, jadi dega ro putattala. Upadangngi ro ketua panitia kadaka, aga tagorengi na mapaccing masigitta, jinni ketta, nasai ustaz, 3,5 juta gajinna cleaning service e. Pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Coba ga, Pak Kawan? 3,5 juta. Saya punya gaji kan hampir 4 juta, Pak Kawan. Saya golongan 3D, alhamdulillah. Jadi wisseng tu, iya ko makkoro gajinna ro cleaning service e, lakkenna mendaftar menjadi cleaning service, benena lollong ana' macco maneng mapaccing. Magai? Puas dengan gajinya. Ikhlas, ikhlas ko je. Iko na pale. Ikhlas no. Tenna macam itu ikhlas, ikhlas ko. Engkani karang masigi e, uso barelle patutuna. Pekko na tenna uso barelle, digammalai sara lo sellero pa iwaja. Topa makko metto pun na cocok. Engka pato iwaja, alai sara iyehe. Toh? Sama di masjid kami depan rumah, Pak, dengan pondok pesantren. Walleang memang ni karang. Kehe. Iya ko engka bocor, sellaiwi. Anak-anakku yang hadir, iya ko engka masalah karata, langsung ita podangi, hehe. Ke sedia. Dibayar itu. Najagai maneng kasero ko engka massolo. Apa ceddi mi tu bocor, nasolangi maneng ero sae. Pekesa nasolangi, pako cappuni we, digallari. Cappui waina to, apalagi ko mau keserrangi. Saya minta maaf ini. Maka masuli garo karangi. Mana kau sebarli patutuna? Kato masigi utami maccarama ma pengajian maghrib isya. Weh. Penno getta-getta koi. Ero mi engka kabalana. Penno getta-getta jadi yakkatenni pa. Oke. Ako le dia katenni dia nemuni. Atau si ko kedoi merri-merri. Kawe rajina seddi pengajian maghrib isya. Pokokna dia ini pakedo. Sekalina pura ka maccarama. Tappengke ketua panitia lellunga, "Ustaz, barakkana dakku taliani mi." Ulangi makkoro, ini kejadiannya di Sidrap. Kampokku. Ulangi panitia kataliani mi itu. Weh, dena kan hobi ka maccarama lettu aku kue. Makanja mo bate ku ulangi makadallani mi. Tersinggung kapang. Allah. Daripada musesse paccaramai. Curi makkatenni semakku itu. Kedo-kedo. Awe kasi. Saya minta maaf, Pak, tapi kiri kimu ya. Di Wajo itu ada gerak apa, gemantik ya, gerakan Masjid Cantik. Saya kasih tahu Pak Bupati, Pak Bupati kalau nanti diperiksa itu minta tolong WC-nya dulu diperiksa. Mega tu macantik masigina, tapi ketika masuk di WC, nauzubillah min zalik. Jadi iya namana nahe perlu sini teman-teman lebih kengke hadire dipahami itu. Iya. Jadi iya ko masigita ini passumbang, assumbang bawang ni jena. Aja na mega kutana. Mega tu massumbang we nakkutana maneng. Loka massumbang ustaz, tehele kinrimi pasang. Kei, taya wissengi patanaka tukang. Nakkutana maneng ero makkeda kunro pasang ma iya matu tele ku wassumbang kai. Kada wissengi. Kada kamagi memang ina saja kamma kuri pasangi. Kamagi ko kurasa, ninung di massempajang. Engka moga nasappa lakku, kae, Bu, namukkuru yase itaruhi. Engka to appalattai. Coba gare lakku, tallai gare tehele taru sidosse koro. Suku ga masigi, nasedde, ka cocok ni. Jadi asal maddekkai mena na masigi, tettekki lolong appalang. Tanani dimurus ero. Issenna massumbangi sido semua pole mena sumbang. Megangi pakkutanana sumbanganna, awa. Saya minta maaf dengan sangat Bapak Ibu, tania makkeda cawa-cawa, tapi kiriki bos sekalian. Iya, jadi makkukewe tasarai memang ni aleta Bapak Ibu yang hadir. Iya, tasarai aleta. Mega tu cara te makkukewe melo massidekka. Tidak mesti dengan uang. Iya ko degaga duita, wedding iyaro pemikiratta. Baliwi te mappikkiri pekko carana jaji masigi e. Saya tidak punya banyak uang, Pak. Tapi alhamdulillah, saya keliling di mana-mana memberikan ceramah terus minta sedekah. Sampai terkumpul uang kurang lebih 4 miliar bangunan yang pondok pesantren tahfiz Quran yang di depan rumah saya itu. Itu uang yang masuk sudah kurang lebih 4 M. Engka pole Batu-Batu, engka pole Soppeng, engka pole Papua, engka pole Kolaka. Sumbangan yang masuk di situ. Tania mulle ma, ko iya de ullei. De na makkeda maka, memang biayanya luar biasa. Wettunna pura ipettui iyaro tanae, 1 miliar 100 juta. Upodangi keluarga dakue. Iyaro tana yolo idi tu melli. Hi, manaka? Sallinna ka, 1 metere. Kedia yasa ka 1 miliar. Hehehe. Kinro nolo mala dui 1 miliar. Maseng cedde tu 1 miliar, aku isi 10 juta. Kede, pekkoni carana ka? Salama engka mopa selleng, de umaselang. Insya Allah. Bolana Puang Allah Ta'ala melo lai bangun. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala ibangun, fa insya Allah keyakinan assala makanja mui niatta, Puang tulungi. Ina tu maderri po makkeda kaina ka masigi cia jaji, metta ladde cia jaji, selle panitiana. Minta maaf, Pak. Si, tabe. Kenapa ada masjid lama sampai selesai? Itu. Iya ko engka maneng koro, iya ko makanja niatta bangun masigi, Pak, insya Allah tulungi Puang Allah Ta'ala. Dengan catatan berbanyak berdoa. Tu milo doa topa, Puang, tapajajiangnga bolata kasi. Intani atu idi degaga, ulle ku kasi degaga, Puang. Iye, tapamatto, iya atinna tauwe pacenning, atinna tauwe pasiruntu, kaero tu melo massumbang. Alhamdulillah. Iye. Nah, jadi, sekali lagi saya sampaikan, talai sara aleta makkukue. Aja na to mate pa nappaki melo sara aleta na nallupaini tauwe. Yapo ko sara minni alewe, makkalinnang ero tomatoae, nampe tu na wala memenni tawaku. Iya ko mate ka baja sangidi pale ko mallupai ka, taro na mallupai, na wala minni tawaku. Wakkitaurengngi nako bagian manengngi, tanyameng-nyamengiwi, sekalinna mate ka diga duppai ka, na iya manrasa-rasaiwi. De na gaga jo cilaka ka tu ko makkero. Yapo nako mallupai ka bae setaro na mallupai nampe wala mini tawaku. Ini contoh, Bos sekalian. Jadi makkukkewe tabbuluta magala, tabbuluta kedita. Kalau engka dita, tawedding makkalo di sini bisa bangun masjid, bangun ki masigi. Insya Allah. Kalau Anda punya kemampuan, bangun masjid. Ya, kalau mana jaji pi matu, bisa diserahkan pada masyarakat. Atau bisa minta bantu sama masyarakat, nggak apa-apa. Yang penting masigi pakanjaki niatta, insya Allah nalai sara Puang Allah Ta'ala. Ini saya yakinkan malam ini. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Akan napi yakkecuri Nabitta, selain akidahnya, selain ibadahnya, akhlakul karimahnya. Akhlakul karimah ini sangat penting. Makanya, engka bahasana sahabat e makkeda, "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memenni anakmu sebelumna jaji. Malah perkataannya Sayyidina Ali, "Terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir." 15 tahun sebelum lahir sudah dianggap terlambat. Bagaimana ini? Ternyata mendidik anak sejak mencari pasangan di situ sudah ada tanda-tanda. Iya, ko maccaki mitte makkeda, "Oh, maga iye nasoe, makanja emma'na iyetu, pammasigi, pabbere jama bapakna, pegawai sara, insya Allah cocok ni iyena tu." Itu? Nasaba meyakinkan makkeda, "De, insya Allah namasi Puang Allah Ta'ala maka kanja na tau itu, ambo'na makanja, indo'na makanja, macilaka itu ko majai wijanna." Inaro. Apa yende muite tona to gaga engka nangka manreki lasuna mpekka oko, lamba cimpekka tengngana tete dongnge. Kama makanjai mita buana, weh, kanjana buana. Sekalinna cuki, la tete donre mpekka, lamung ka nyawa malai. Contoh warikki to. Jadi mendidik anak sejak mencari pasangan sudah melalui pendidikan itu. Yang selanjutnya, ini selalu saya tekankan, jauhkan anak kita masih dalam perut hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu berpengaruh terhadap psikologis anak. Iya ko turi patamai anu haram, padahinya anak-anak empekka pole anu harangnge, makkeda gurutta, de nulle mattujuiwi jekko madecengnge, iya ko anak-anak empekka iwassele pole anu haram. Olehnya itu saya ingatkan, talai sara aleta, talasai sara anakta, nengka masaraiki matu. Kamakero. Iya ko tasarai memenni anakta makkukkuewe, insya Allah engka matu masaraiki. Tapi ko de talai sara anakta makkukkuewe, de to nasaraiki matu. Makkita tu makkukkuewe, Pak. Engka anana makkukkuewe, tomopi ambo'na, napaddareke tomatoanna, napaterri-terri tomatoanna, napattanro-tanro tomatoanna. Kenapa? Tomatoanna de nasarai memang anakna. De namarigaga yala contoh alewe barakka'na sikola madrasae. Makkeda tomatoae, aja massikola ko tania sikola agama, Nak. Jadi, pokokna sikola agama. Barakka'na sikola agamae, iyaro tomatoae mappammulani cau, biasa ro. Dulu kan lo mabbalu parabessi, okko Cabbengnge, Senin Jumat. Sebelumnya dia ke Tenggara. Iritani keadaanna cau, tapajaini mbo mabbalu e. Pekkona kade, makkukkuewe saatnya lagi, saya lagi dapat giliran. Tudanni makkukkuewe millau doang maneng anakta. Insya Allah, iya ko millau moi tanre, kani ja anakta e. Aga iyaro makkoro nasaba pahang agama. Nappai malasa-lasa tomatoae, de, bawa rumah sakit. Magai? Pahang agama. Iya ko degaga pahanna tauwe, engkani tomatoae masessa, de pa gaga patami rumah sakit. Mappangewang mopi nasahe. Iko tu mega dui mala, ketu ambo mala sara. Iko tu mala galungnge. Maka cocok ni, iya mala galungnge tapi ipallakkai to siko iko. Ipabbene ko. Mappangewang kani tomatoae masessa. Itu. Jadi, iya makkukkuewe, iya ko talai sara anakta okko agamae, nasarai tokki matu. Dan saya ingatkan, de nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, de nappitangngi pammasena Puangnge, narekko de gaga usahana tolinoe. Tidak mungkin. Nabitta najolo, to, nabitta. Iya nabitta weddikki makkeda, "Ah, nabi je ero e. Mode murusui, Puang Allah Ta'ala murusu." Tidak. Iyanatu yampengngi nabitta, wettunna ipasusu okko indo'na, de nullei. To? De nulle pasusu kasi mana. Magi de nulle pasusu nasaba iya ko nariwa si anakna, ningerra si ambo lakkainna. Kalau we de tonga kasi gaga ambo'na anakku ye, terrisi. Iya ko terrisi tassingu-singu, de nulle kasi pasusu anakna. Karena itu pengaruhnya ini ada. Berpengaruh lo koro kasi we susunna ro amma'na ro. Pada akhirnya diserahkan kepada Suwaibah. Di Suwaibah tidak lama, serahkan pada Halimatus Sa'diyah. Nah, iyaro Halimatus Sa'diyah, maka bela kamponna pole tanah Mekkah, kurang lebih 100 kilo. Ini kan kejadian bukan secara kebetulan, tapi ini pengaturan Allah. Melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala ko tolinoe, makkeda, de nacucu jitu ko dimakkuragaiwi. Kenapa Rasulullah diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Dijauhkan dari Mekah, supaya jauh dari keramaian, jauh dari pengaruh, tumbuh di sana dengan udara yang segar, tumbuh di sana dengan baik, itulah hikmah. Nappitanni kuasana Puang Allah Ta'ala. Bennengnge Nabitta naseng monro tana Mekka, bisa saja kena pengaruh. Makkoni tu anakta buto. Wettunna mopa ko kampong-kampongnge, deni sengi-sengi HP. Sekalinna menre makkuliah, lisuni maddengi. De nacocok makko de malleang HP. Ah, gitu HP sentri. De nagaga tu ma HP sentri ko Juppandang. Ih, iya mana meni sappella makku hi. Kendo ni tayero, ko sibanna Juppandang. Kan makkero, seite-itangnge nanae, oh, engka si makkukue he, makanja bapak e, talleppi-leppi, pokokna, bukan kanja. Kan begitu, ini pengaruh dari orang banyak. Makanya Rasulullah tumbuh di sana sampai kurang lebih 6 tahun, ia baru diserahkan sama ibunya kembali, yakni Siti Aminah. Jadi makkutoni tu anakta, iyalah to patu sara. Iya ko makkedaki, kamero anakna yanu bettai madeceng mui, keri. Mole musarai, aya, iyaro anakna te betta, de napajai illo doang okko ambo'na, de napajai illo doang okko amma'na. Idi anakta betta, ciako paja makkandang, ku carana. He, tabe minta maaf ini. Ya Allah, pasara. Saya ketemu orang tua, seorang bapak di Wajo, selesai saya ceramah hikmah Maulid. Engka mewaka majama makkeda wita ladde naiya barakka'na salawa'e. Pekko carata? Kede enneng anakku semuanya sukses, alhamdulillah, Pak. Patu, sukkuruka naseng, kaga tagora-gorengngi, makkeda, De utimpu anakku, melainkan saya bacakan selawat. Napattungkeki salawat ko natimpu anakna, jadi ila topa sare ro. Itu. Makkeda ro bapak e, de upalaba emmakna timpu ipakkoiya naseng usarai metto. Sampai engka anakku marajani, macani timpu, loi timpu ka enak, ajani ditimpu na, iyapa timpu ki magai, loka mite barakkana salawat. Jadi tungke-tungke naseng timpu, Ustaz, saya dengan salawat. Engka to seddi tomatoa uruntu, Bapak sekalian, umurnya sudah hampir 100 tahun, tapi masih kuat-kuat. Masih kuat-kuat. Saya tanya ini bapak, aga ta amalkan, Pak? Makkeda saya katanya, de winungi waiye, iyako de wemmai, iyako de napura baca jolo salawat. Jaji nainungi, de napalaba jolo nemma, sebelumnya dia bacakan salawat. Purapi nabaca salawat, nappa nemma. Iyala topa sara iyaro. Ka makkero, makkututu wijai isarai mettopa. Asewe lagi ko pura mutanengi nappa selamat tinggal. Na de musara-sarai wi serri muduppa. Itu turi lope cellengi. Oh, mega bojona. Allai bojona. Oh, mega serrina. Bajaiwi. Makko mettopa ro. Apalagi makkukkuewe, kapan nengka anakta napura mangaribi nasalai bolae, tengnga benni pi naddi bola, minta maaf. Ammula solangan na iyatu. Nde talai sara, mali, mali. Jadi makkukkuewe, insyaallah, ko meloki salama, insyaallah, terutama idi pole mabbere, mengikuti maulid, namui bacci dia tapole lisu bolata, apa itu? Perbanyak bersalawat kepada Rasulullah. Dengan salawat kita bisa mendapatkan rahmatnya. Man shalla alayya salatan, siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu asyran, disalawati oleh Allah 10 kali. Maksudnya, Allah memberikan rahmatnya 10 kali pada kita yang bersalawat. Terus, dengan salawat Allah bisa mengampuni dosata. Apa kata Allah dalam hadis, dalam Al-Quran? Iya, "Qul in kuntum tuhibbunallah," podangngi Muhammad, iya ku mupoji Puang Allah Ta'ala, "fattabi'uni," accorika naseng Nabitta. Iya ku muaccorina, "yuhbibkumullah," napoji tono Puang Allah Ta'ala, "wa yaghfir lakum dzunubakum," naddampengi toni dosamu Puang Allah Ta'ala. Dengan salawat sebagai tanda cinta kepada Rasulullah, fa insya Allah. Terus ini salawat macam-macam. Ada Allahumma salli ala Muhammad. Ada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada sallallahu ala Muhammad. Kalau bisa ada target Bapak Ibu, saya sampaikan ini, terai target makkada tas-100 esso. Iya ko pura tapau, musti tu ritala tu sara. Tapi ko dega tapau-pau, melo pasiki. Melo pasiki, kadi itu ko pura pau, tapi ko pura tapau ada ikatan itu. Ada yang berselawat kepada Rasulullah tas-100, ada yang sampai 1000 satu hari, Pak. Iya, nah itu barakkana. Itu selawat luar biasa. Bahkan ada selawat yang diijazahkan oleh guru kita, ya. Mungkin kita sering tonton juga Buya Razi. Ada selawat ini bagus sekali untuk selalu dibaca. Setiap kita mau tinggalkan rumah, mau ketemu salah seorang, ada hajat dan sebagainya, dibaca sebagai izin kepada Rasulullah. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Ya mur bawang, aga gilo tapagau, sebaiknya izin dulu pada Rasulullah. Iya, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Insyaallah, mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, sikumiro boleh palettukaki, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala palettukaku, taddampengika rekko tappasala, mamagi-magi nawarengngi Puang Allah Ta'ala disingang awatangeng nennia pammase untuk simata maccoriwi ale malebbina Nabitta, mamagi-magi natopada salama lino akhera insyaallah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ببركة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita telah sama-sama menyimak hikmah Maulid oleh Pak Ustaz Haji Lukman Hasim, S.Pd.I., M.A. Semoga bermanfaat demi meningkatkan kecintaan kita kepada Rasulullah. Hadirin dan hadirat yang kami muliakan, dengan selesainya uraian hikmah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka berakhir pulalah acara inti kita pada malam ini. Atas nama seluruh panitia dan ibu-ibu Majelis Taklim Al-Ikhlas yang telah kerjasama dalam melaksanakan acara ini, tak lupa mengucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya mengikuti acara ini, dan mohon maaf jika ada kekhilafan yang terjadi dalam acara ini. Sebelum kita menutup acara ini, mari kita akhiri dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Izinkan saya mengakhiri kegiatan yang penuh barokah ini dengan baca pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, bolehlah kita maulid Nabi lagi.